Okhila Lekthepi aphan Assam Gaurav anong-e kepajirpon. Welson Kramsa han a-wholesale akulat kangpu pen rat aphan thedung ale kepi. MP scheme pen Rongkhang constituency arlo konat koson adim lo kedeng. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Thangthang chiklo niphai 13 arni Guwahati rongsopi along kedo Srimanta Sankardev Kalakshetra along Assam asorkar pen patirpi ponsi Assam angkang prekjam ahin pen nongme kevan atum aphan Assam alongri along manpeng kethenei Assam Vaibhav, Assam Saurabh lapen Assam Gaurav anong-e kadokave pen bang 22 atum aphan Assam Governor Gulab Chand Kataria arideng pen kepajirpon. Lasonsi Guwahati rongsopi Srimanta Sankardev Kalakshetra along kepamanpon Assam alongri aphan nongme lapen longri kangthurpon along kachepaduk parpik kaprek kaprek akhei mate akhei tin atum aphan inutnut ingvaisi kadokave pen bang 22 abangphu bangphi atum aphan Assam Vaibhav, Assam Saurabh lapen Assam Gaurav anong-e 2023 aningkan apharman nong-e kepajirponji aphan amen ingvaiponlo. Laso angbong pen Karbi Anglong pen sitame longri detpi lapen somindar adang along nongnam kachethang klong alunsepi Pokhila Lekthepi aphan Art and Culture ahin pen ingvaiponsi Assam Governor Gulab Chand Kataria arideng pen Assam Gaurav anong-e pajirponlo. Labangso anong-e kepajirpon along aluhi sarpo aman pen India Vice President Jagdeep Dhankhar chetongdun. Lasonsi Guest of Honour aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sitame bangso anong-e kepajir amei along chetongdun. Pinpur dame lunsepi Pokhila Lekthepi alangli lun kelun kepangchengpon lake 1974 aningkan ahut Karbi Youth Festival along pen henlo. Bangso aphi 1978 aningkan ahut All India Radio along ase kachipidun pangchengponlo. Vangbom vangbom pen 2007 aningkan ahut Indian Television Doordarshan along tame lun kelun cheparjandunlo. Lun kelun ase kejumepik lapen kethekpik ajok 2011 aningkan ahut Hills Idol atum ahin pen Queen of Melody anong-e pajirponlo. 2012 aningkan Karbi Riso Adorbar, Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi So-arlo Amei ahin pen sitame Best Karbipi anong-e pajirponlo. Lasonsi kedamtang aningkan 2023 ahut sitame Assam Cultural Affairs Department ahin pen Assam Silpi Award sitame pajirponlo. Anparta United States of America a NGO ahin pen Cultures of Resistance pu anong-e sitame non hetjong ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho ahut sitame pajirponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pirthe along reng nangji le pute ajat asai keklem ta momedet nangji. Bepar beha pen chenglok kethek an ason klem pulote kerengji aphan joike. Lasonsi Diphu Rongkhelan along inut Karbi Welson Kramsa han wholesale akulat kangpu pen Diphu angkang arat aphan varsai keme piponlo. Laso along methang sitame lapuson asai keklem pen kereng avarsai chepalongponlo. Lasonsi Diphu Rongkhelan Jirsong Asong kedam atovar ari along Welson Kramsa han wholesale akulat ingpusi anut kaprek han akulat kachobi lapen methang ahem aphan kenangji ahan an pedordunsi rat atum ale kelongpon. Alangliphan Diphu rongsopi along Karbi akhei angbong kechengsi han wholesale akulat kebicheng pule jongdam ta hingnone. Welson Kramsa wholesale akulat along phurui athe, bokbok, bonghom, kubi, phulkubi, harsun ke-er pen chenglok menthu lapen lang sitame longponji. Lapen kedo-an ason sitame anam kejum pensi longponji pusi kulat ahemphu Welson Kramsa pen pachini. Ke Welson Kramsa, ini korban Kramsa tadi. Bang dak Diphu Rongkhelan. Dak pipi hom si long? Dak abang ke han kecham abang ke labour along ke. Han kecham pulote alu, bobo, alu, alu, alu. Hai abang itu. Ke kaprek ke kopi ason long, mali kelong ason an dak aphan pasi. Lang ta longji, itum la lang abang carton, lang wholesaler longji. Jongsi pini program do te la disposal angton siat longpo dak. Jangsu jangsu longpo. Dak abang ke vanve store kaprek dola. Sa, dak le abis ta dolo he. Dolo. Ne la order lo ke dolo. So ne lo. Lapen komane ahem along pangri pangdon mahang kethek arani ketalon lapen kaprek kaprek aprogram ketalon ahut labangso kulat along humri lote kenangji ason an ador kijum pen piponji. Non ladak Rongkhelan along kechengsi ingpu ponlo. Lapen non kevangji arni Diphu angkang along kaprek adim along tame han wholesale akulat kangpu ponji aphan chesik ponpo pusi ningje. Lapen komane abangphu atum jongsi han ador kijum pen kenamji aning kehang do lapen ke order ji aphan aning kehang dole pute angton pen kachini pameji aphan screen along kepaklang pon mobile number 9108604471 along kahumriji aphan choningri pon. News report, Karbi Anglong Live. Akehai Horen Sing Bey MP aphan Rongkhang MAC constituency arlo thangnat kachingthur asai kedeng pon thekthe pu opposition Congress asong pen kejong ko-an ahoklo. Kilik apor vangbomlo, kilik adonri aphan chesik chedangbom tanglo. Laso angbong pen ilitum aphan lamthu lamdok ase pen nangparju-ikpo. Isi asong pen isi asong angbong armu kachivung chesan seroiji aphan lapuson abidi pensi ilitum arju nangpo. Bonta don atum apor kachipi pame penle ilitum kadokave ta vote jokdun-iklonang. Kedamtang arnisi nini aphrang rachari opposition pen non kecharibom pidong asorkar aphan keklem kedam kepaphi alamthe amen sunglor pen kepeklang pon-ik do. Adim kejong pon lake Rongkhang MAC constituency along. Eson alam don atum amen sunglor pen kejongdam adim lake non kedobom MP kehai Bey asangho aphan. MP Horen Sing Bey alangli rong lake West Karbi Anglong arlo Doloni pu ahavar along. Halabangso ahavar mate Doloni lake alangli mahang kethekvek adimlo. Bonta don atum rongrup kepachingthur amo thangnat keklem kedam pon angthek ave pusi akoi arvak alamthe klanglo. Tangte don atum labangso alamthe Congress asong pen kejong-ikdam ko-anlo. Karbi Anglong Live aphan halabangso rong inut asarthe pen nangkepachinidun alamthe arju-ik sinang. Ahok alam abangke non MP anghoi kikhibom anparta kedamtang ningkan pho apor PWD asaikam along EM anghoi kedobom angbong seta amethang arong lapen constituency angkang kepachingthur kave aputhak ahoklo ma. Bonta inut rong asarthe pen kepachini ateng ke ahok kali. La Doloni to Lingding Bihenru. Laso atovar sitame, MP Horen Sing Bey si nangsemar pilo. Lapen ke Doloni ladak la dolong adung Kuru Arum pusi pu nelitum ladak pen pu ha Lingding pen ke Jaljuri to Hongkram. Labangso atovar sitame MP Horen Sing Bey si munailo. Lapen ke dak Bihenru to, Borthol to Boithalangso. Labangso a-road along hala, Chekso Anglong aling Rongtara pu along. Laso pachiklo dunsi la tame, PWD scheme pensi bang, PMGSY pensi dengsi MP Horen Sing Bey kedo ahutsi labangso a-scheme denglo. Lasi halangta, nonke poka atovar si donglonglo, lahai ke poka atovar angselo lake MP Horen Sing Bey kedo. Halabangso rong along inut asarthe pen nangkepachinidun ateng pulote opposition rachari asong atum rat kechari ale methang aphan binong. Athe kopima pulote non kevangji Lok Sabha kilik avaikang along Bharatiya Janata Party asong aphan kepatikukji abidi kanglim kalima. Bonta don atum, non hetjong Karbi Anglong Live apherangke aphan inut rong asar pen kepaklang-ikpon alam ahok kali putong nangli hokpo ma. Constituency arlo alam le nangli langdam-ik sitame Rongkhang constituency along ke MP B S Sangho kepachingthur akengkam abang ke ai ahok lo tema, Rongkhang constituency arlo along pulote kepachingthur amo asai kedeng iknai pulote B S Sangho ta inutlo. Athe MP scheme pulote Rongkhang a constituency along penang an kelongdun angthek amatsi klangdong binonglo. Athe Rongkhang constituency arlo kachingthur kave pu alam abang ke ahok amatsi kali. Labangso alam, labangso constituency asor pen nangkepachinidun alam tangte ningkan pho apor MP scheme pen methang arong pen kedanglok Rongkhang constituency angkang konatnat adim lo keklem kepachun ikpon. Bangso aputhak rong asar pen kethekdunlong angthek atengke. এইটো সম্পূৰ্ণ তেখেতসকলে মিছা কথা কৈছে, কাৰণ বিৰোধী দলৰ এইটো কামেই সেইটো, কাৰণ সিহঁতে ভাল কামটো দেখা নাপায়, বেয়া কামটো দেখা পায়। সেইটো কাৰণে MP scheme বুলি ক'বলৈ গ'লে আমাৰ এই ৰংখাং সমষ্টিত আমি ভালেমানখিনি পাইছোঁ। যেনে আমাৰ মাজত যিখিনি আঁচনি দিছে তেখেতে আমাৰ মাননীয় আমাৰ হৰসিং বে ডাঙৰীয়া দেৱে, তেখেতৰ আমাৰ এই অঞ্চলত তেখেতে জালজুৰিৰ পৰা ধৰি আমাৰ এইটো শালক Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District ahempi ke Diphu rongsopi henlo. Bangso rongsopi kepangthirven pen alir alun kepadopon ke akenangsot. Bangso aputhak mathaponsi United Student Union of Karbi Anglong Diphu Regional Committee ahin pen pini Diphu rongsopi bus stand adung arai kepangthir asai kedengpon. Pini bangso kepangthir asai kedengpon lake Gandhi Park adung kedo Kareng bus stand, KABA public bus stand, Diphu railway station, power house heihui adim along arphek pen karkok padosi pangthirponlo. Anparta kulat ahemphu atum ta methang methang kulat athengno dustbin chibiponrepsi kaiketa kepangthirvenji aphan ta choningripon. Pini laso asai along USUKA Tiripi Amei amephu Bibison Teron, USUKA Diphu Regional Committee amephu Longsodar Bey, chunbang Thengtom Tokbi pen chenglok ongdung USUKA asongja atum chetongdun. Karbi Anglong District ahempi mate headquarter ke Diphu rongsopi henlo. Bangso rongsopi kepangthirven pen alir alon kepi abang kenangsot. Bangso aputhak ardi piponsi USUKA Diphu Regional Committee ahin pen pini nelitum rongsopi angkang kepangthir asai dengponlo. Diphu rongsopi angkang jasemet pen abang ke Kareng bus stand, KABA public bus stand, power house, lapen railway station ahai ahui hai adim along an nelitum pangthir asai dengponlo. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.